Dunkerque. Baignée par la mer du Nord, la citadelle, aussi brute soit-elle, cache en son cœur et en ses terres de véritables richesses. On parle d'elle pour son port, pour ses gens, mais aussi pour son grand carnaval. Les étrangers qualifient la ville de Petit Boston, même décor, même citoyen. Là-bas on grandit avec le vent et on vit au présent. Ici, contrairement aux apparences, Dunkerque est bel et bien enracinée en territoire flamand. La ville conserve des traits bruts, droits, sans laisser transparaître la moindre faille, à l'image de ses habitants, imperméables aux variations du temps. Mais ce que les gens ignorent, c'est qu'il y a 70 ans, Dunkerque, c'était ça. Bombardée durant la Seconde Guerre, Dunkerque a été la ville de tous les fronts. Point stratégique des deux blocs, sa citadelle a été la plus convoitée de part et d'autre de la mer du Nord. Meurtrie, mais jamais vaincue, elle a su panser ses plaies et se reconstruire, malgré les cicatrices encore présentes, dans ses terres et entre ses murs. Aujourd'hui, elle est le 3e port français et compte plus de 200 000 habitants. La ville maritime et sidérurgique continue de faire face malgré la crise. Usines, ports, industrie chimique, elle cultive quelques points noirs, celui du nucléaire et d'un parc classé Céveso. Au cœur des problèmes industriels et nucléaires, ces territoires instables sont là, malgré ce que l'on peut en penser. Le Nord n'hésite pas à aller au charbon pour vivre, ou plutôt pour survivre. Mais la ville est aussi convoitée par le cinéma français. C'est en 1965 qu'est tourné Week-end à Zuidcote d'Henri Verneuil avec Jean-Paul Belmondo. D'autres films suivront, avec Carnaval de Thomas Vincent, Bienvenue chez les Ch'tis de Danny Boone, Notre jour viendra de Romain Gavras, et plus récemment, Ma part du gâteau de Cédric Klapisch. Mais comment parler de Dunkerque sans parler de son carnaval ? Pendant plus de 3 mois, la région vit son apogée festive. Ici, on vit le carnaval comme une ascension. Le carnaval est un état d'esprit pour certains, une véritable religion pour d'autres. Et chaque Dunkerquois connaît par cœur les chansons de son carnaval.
tradition dunkerquoise veut que le maire de la ville jette au carnavaleux des harengs du haut de son balcon, une tradition venue des pêcheurs partant pour l'Islande. La fête battant son plein, les carnavaleux se retrouvent sur la place d'un dénommé Jean Bart, corsaire et héros dunkerquois. Comme toutes les bonnes choses ont une fin, les Dunkerquois rendent hommage aux défunts. Copinard, ancien tambour-major, et le héros de la ville, Jean Bart. Les esprits s'essoufflent, les cœurs s'éteignent, les guerriers des mers ont répondu présents à l'appel du carnaval. Comme après avoir mené une bataille, ils fêteront leur victoire jusqu'à l'aube et chanteront jusqu'à plus voix. La ville, bercée par les vagues, éreintée mais apaisée, s'endort à présent avec sérénité.